א דאנק, א דאנק מיכאל. איז קודם כל וויל איך זאגן עטליכע ווערטער אין אנדענק פון שורה. דאס לעצטע מאל האבן מיר זיך געזען טאקע אויף א קאנפערענץ פון די אידיש קלובן, דאכט זיך דאס איז געווען אין סאן דיעגא, איך קען נישט זאגן פונקטליך אבער מיר דאכט זיך אין סאן דיעגא, און איך האב געזען פאר זיך א לעבעדיגע, א פרייליכע, זייער א חנעוודיקע פרוי, איך האב געוואוסט שוין דעמאלט אז זי איז מסוכן קראנק, אבער אויפן פנים, אויף איר אויפפירונג וואלט מען קיינמאל אזוינס נישט געזאגט. און אזא האט זי מיך פארגעדענקט, אזא האב איך זי פארגעדענקט, א חנעוודיקע שיינע פרוי מיט א ברייטן שמייכל וואס האט כסדר גערעדט וועגן איר אייניקל, און זי רעדט מיט איר מיטן אייניקל אידיש, און זאל זי האבן א ליכטיגן גן עדן. ווען מ'האט מיך געבעטן עפעס רעדן אויף דער קאנפערענץ, און מ'האט מיר געזאגט אז ס'דארף זיין פארבינדן מיט טשערנאוויץ, האב איך געפונען ביי זיך א דערציילונג וואס הייסט טאקע אזוי, פארשפעטיגטער עכא פון קאביליאנסקי גאס. פארוואס קאביליאנסקי וועט זיין פארשטענדליך שפעטער. מיר זענען נישט מער ווי רעסטאווראטארס, מיר גייען ווייטער. משה אלטמאן, מדרש פנחס. אז מען וואוינט ווייט פון די מקומות וואס זענען פארבינדן מיט דיין נעכטן, בפרט מיט דער קינדשאפט, טראכט זיך אמאל, אה! כ'וואלט טאקע געוואלט אהין זיך אריינכאפן. אזא געלעגנהייט איז ביי מיר געווען דעם פארגאנגענעם זומער, כ'האב זיך אריינגעכאפט אין דער שטאט טשערנאוויץ. איך קען זיך נישט בארימען אז טשערנאוויץ איז געווען די שטאט פון מיין טאג טעגליכן לעבן. קיין טשערנאוויץ פלעג איך קומען ווי א גאסט, נישט מער ווי אויף עטליכע טעג. קיין טשערנאוויץ פלעגט מען מיטנעמען מיין יום-טוב'דיגן קאסטיום און שיך. פארן קיין טשערנאוויץ פלעגט מען ספעציעל אפרעדן מיט אונזער ווייטן קרוב א טאקסיסט אויף דער אויטא פאבעדא, וואו איך האב געהאט א באזונדער ארט ביים פענסטער, באגלייך מיט אנדערע דריי פאסאזשירן. אמת, אויפן וועג איז אויסגעקומען עטליכע מאל זיך אפשטעלן ווייל ס'האט מיך געאיבלט און איבערגעקערט די קישקעס אין בויך. דער שאפער פלעגט ווארטן ווארפן אויף מיר בליקן פונעם שפיגעלע איבער די אייבערשטע צוויי פענסטערס, געשמייכלט צו מיר, און יעדעס מאל איבערגעחזרט ווי ס'וואלט געווען א סגולה קעגן מיין איבלעניש. אין ים פלאט וועט מען דיך שוין נישט נעמען דינען. און דאך איז טשערנאוויץ געווארן פאר מיר א יום טוב. אין טשערנאוויץ האבן געוואוינט מיינע צוויי מומעס, מיין זיידנ'ס עלטערע שוועסטער סאניע און איר טאכטער דינה. זי האט נאך געהאט א אינגערן זון, בערל, אבער ער האט מיך געבעטן כ'זאל אים רופן נישט פעטער, נאר סתם באריס. די מומע דינה האט שוין געהאט א מאן און א טעכטערל עמא מיט א פיר יאר אינגער פון מיר. אלע האבן זיי געוואוינט אין איין דירה וואס איז באשטאנען פון צוויי געראמע צימערן מיט הויכע סטעליעס, אן ענג קיכעלע, און פון דארט א שמאלע טיר ווי פון א שאפע אראפגעריסן, וואס האט געפירט אינעם האלב-פינסטערן קלאזעט. צווישן אנדערע מעלות וואס דער קלאזעט האט בלי ספק פארמאגט, האט די גרעסטע מעלה זיך אנטפלעקט אינדערפרי, ווען דאס גאנצע הויזגעזינד, איינגעשלאסן די געסט, האבן זיך אין אים מערסטנס גענייטיגט. און אין קיך האט בשעת מעשה מומע סאניע געשטעלט אויפן קירא גאז קאכן די יוך צו דער וועטשערע. צו טרעפן צו מומע סאניע'ס דירה. האָט מען געדאַרפֿט פֿון דער גאַס אַרײַנגיין דורך אַ טיפֿער פֿינצטערער אַרקע, זיך אויפֿהייבן מיט די טרעפּ אויפֿן צווייטן גאָרן און דערנאָך דורכגיין אַ לאַנגן גאַניק לענגאויס דער דרויסנדיקער וואַנט. אויפֿן וועג צו מומע סאָניעס דירה, וואָס האָט זיך געפֿונען אינעם צווייטן עק גאַניק, האט מען געקאנט טרעפן אויך אין דריי אנדערע שכנות'דיגע דירות, ווי אויך אהין אריינקוקן דורך די גרויסע פענסטערס. אין די עטליכע טעג פון אונזער גאסטעווען, ווי מומע סאניע פלעגט עס רופן, איז מומע דינה מיטן מאן און עמען געשלאפן אינעם שלאף-צימער. די געסט האט מען אויסגעטיילט אויף די צוויי געלעגער אינעם אייבערשטן צימער, און די מומע סאניע אליין איז געשלאפן אויפן פענסטער-ברעט, א ברייטס טיף איינגעשניטן אין דער דיקער וואנט פונעם פענסטער-חלון. איך בין איר מקנא געווען. ביי אונז אין שטוב זענען אלע פענסטער ברעטלעך שמאלע, אז נאר א טאפ מיט בלומען קען מען אויף זיי קוים קוים אוועקשטעלן. וויפיל זאל נישט געווען בעטן ביי דער מומע סאניען זיך אויסטוישן מיט די געלעגערס, האט זי עס אפגעווארפן, טענה'נדיג, וועסט נאך חלילה ביינאכט אראפפאלן אויפן פאל. א קרבן פון גאסטפריינטליכקייט איז געפאלן באריס. ער פלעגט נעבעך בלייבן אן א געלעגער. פארנאכט נאכן אפעסן די וועטשערע, מיט א פנים פון א העלדישן פארטיזאנער וואס רופט זיך פרייווייליג אויס צו גיין אויף א טעטליכער אויפטראג, פלעגט ער זיך אנרופן, איך וועל היינט גייען נעכטיגן צו מיין חבר. ס'האט אויסגעזען און געקלינגען פונקט ווי אין די קינאפילמען וועגן מלחמה וואס כ'האב זייער ליב געהאט צו קוקן. באריס האט זיך אונטעראויגיג געלערנט אויף א אינזשעניר און געארבעט אויף א פאבריק ווי א שלאסער. די מומע סאניע האט מיט אים זייער שטאלצירט, קיין עין הרע, א געראטענער בחור, פלעגט זי זיפצן, א שפיגעלע פון זיין טאטן, אים אויף לענגערע יאר. כ'האב געוויסט אז מומע סאניע'ס מאן חיים, דער טאטע פון אירע צוויי קינדער, האבן די רומענער דערהרגעט אין די ערשטע מלחמה חדשים. א קליינטשיקע, אויסגעדעווערט ווי זי וואלט ספעציעל צוגעפאסט געווען צו שלאפן אויף א פענסטער-ברעט, האט די מומע סאניע דורכגעמאכט די עוואקואציע מיט צוויי קינדער, נאך דער מלחמה זיך באזעצט אין טשערנאוויץ און געשלעפט די חיונה פון איבערפארקויפן זאכן. אויף דער שפראך פונעם סאוועטישן קרימינעל קאדעקס האט עס געהייסן ספעקולאציע, און די ספעקולאנטן פלעגן שטרענג געשטראפט ווערן מיט יארן תפיסה. די מומע סאניע האט בפירוש ריזיקירט, בפרט אז קיין מוסרים האבן אין יענע נאך-מלחמה'דיגע צייטן נישט אויסגעפעלט. עטליכע מאל האט זי זיך אריינגעכאפט, געבליבן אן סחורה נאר אויף דער פריי. איר מזל איז געווען אז צווישן די וואס זענען געשטעלט געווארן פון דער מלוכה צו באשטראפן די פארברעכערס זענען געווען גענוג כאבארניקעס און זשוליקעס. צו בינדן איר קלימעקל צרות פלעגט די מומע סאניע פאר דער באבע, ווען אלע זענען זיך אינדערפרי צעגאנגען. מומע דינה מיטן מאן זענען אוועק צו דער ארבעט, און עמען האט איר טאטע אפגעפירט אין קינדערגארטן. איך פלעג זיך אומדרייען איבער דער פוסט און געראמער געווארענער דירה, אדער ארויסגיין אויפן לאנגן גאניק און קוקן ווי אין הויף הענגען די שכנות ארויס אויף לאנגע שטריקן דאס געוועש. די מומע סאניע האט ווייטער געזיפצט, א גוטער בחור מיין בערל, א שאד חיים האט נישט דערלעבט צו זעהן אים איצט, אפשר האסטע א מיידל פאר אים? כ'האב מורא ער זאל זיך נישט פארדרייען מיט א שיקסע, און די מומע סאניע האט צעקניפט נאך מער דעם קניפ אויף איר קלימעקל. דו מיינסט ער גייט טאקע נעכטיגן צו זיין חבר? ווייס איך. צו דער שיקסע לויפט ער, צו טאמארען. ער דארף אפילו נישט לויפן ווייט, זיי טרעפן זיך דא, די דריטע טיר פון דאנען. איר מוטער מאריאנע איז מיט א האלב יאר צוריק געשטארבן. אפשר האסטו זי אפילו אמאל געזען, מאריאנע, א שיינע בלאנדע גויע. מ'האט וועגן איר גערעדט מיעסע זאכן. זעט אויס דאס עפעלע פאלט נישט ווייט פונעם ביימעלע. די טאמארע האט דאך א מאן, אן אפיציר, זיי וואוינען אינעם נייעם הויז לעבן גארניזאן. איז ווי נאר מען שיקט אים אין א קאמאנדיראווקע איז ער איז זי באלד דא. זי איז דאך צוגעשריבן, האט זי רעכט אויף דער דירה. כ'שלאף נישט דורך די נעכט, ער האט דאך א רעוואלווער, דער אפיציר. די מומע סאניע האט שוין געווישט די טרערן מיטן שפיץ טיכל און די באבע האט זי געטרייסט, האב נישט קיין יסורים, בערל האט שכל, שלאפן מיט א שיקסע מיינט נאך גארנישט, כ'וועל שוין אינזינען האבן צו געפינען פאר אים א שידוך. נאך אין יענעם טאג, באלד נאך דעם געשפרעך, האט מיך דער נייגער ארויסגעטריבן אויפן גאניק. א וויילע בין איך געשטאנען אנטקעגן דער טיר פון מומע סאניע'ס דירה, אבער געטריבן האט מיך צו גיין צו דער דריטער טיר. כ'האב זיך פאוואלי אנגעהויבן באוועגן לענגאויס דער פארענטשע, ווי ס'האלט ווי ס'וואלט געווען נישט קיין גאניק, נאר א וואקלדיג בריקל איבער א רעשיג בארג-טייך. צוגעשארט זיך צו מיין ציל, בין איך שטיין געבליבן. וואס ווייטער? א צוויי שפאן צוריק, און כ'האב זיך אנגעשפארט מיט דער פלייצע אינעם גרויסן פענסטער. ס'מיר געבליבן נאר זיך אויסצודרייען און אריינקוקן. מיינע אויגן זענען דאכט זיך דורך דער שויב אריינגעקראכן אינעווייניג און גענישטערט אין דער געדיכטער פינסטערניש. כ'האב גארנישט געזען. צוריקגערעדט, וואס האב איך דארט געוואלט דערזען? און פלוצים האט א סקריפע געטאן די טיר, ס'האט מיך אפגעווארפן פונעם פענסטער, און ווען נישט די פארענטשע וואלט ער זיכער אריינגעפאלן אין דעם רעשיקן בארג-טייך, וואס וואלט מיך משונה ווילד אוועקגעטראגן פונעם הויף, פון דער שטאט, ווייט ווייט אין די קארפאטן בערג. די יונגע פרוי האט מיך באטראכט מיט א גוטמוטיגן שמייכל. כ'האב אוודאי קיינמאל נישט געזען איר פארשטארבענע מוטער, אבער וועדליג דעם וואס די מומע סאניע האט פריער דערציילט, איז די טאכטער באמת געווען פון דעם זעלבן עפל-בוים, א בלאנדע און א שיינע. דו ביסט באריס'ס פלימעניק? האט זי געפרעגט. יא, און איר, איר זענט שיקסע טאמארע? זי האט זיך צעלאכט. אז דו ווייסט שוין ווי איך הייס, רוף אן דיין נאמען. איך הייס מיראנטשיק, און איך בין א גאסט. זייער אנגענעם. זי האט זיך א גריבל געטאן אין איר קליין קעשעלע און עפעס ארויסגעשלעפט. דאס איז א צייכן מיטן בילד פון דער טשערנאוויצער שרייבערין אולגא קאביליאנסקי. זי האט זיך אנגעבויגן צו מיר און דעם צייכן צוגעשפילעט צו מיין העמדל פון דער לינקער זייט. כ'האב דערפילט דעם צוריר פון אירע בלאנדע האר צו מיין פנים און דעם ריח פון פרישע עפל. אנטשולדיגט מיראנטשיק, כ'וואלט דיך פארבעטן צו זיך אין שטוב, איך מוז אבער לויפן צו דער ארבעט. כ'האב דערפילט אז נאך א סעקונדע און כ'וועל שיקסע טאמארע שוין קיינמאל נישט זען, און כ'האב אויסגעשאסן. ס'איז אמת אז אייער מאן האט א רעוואלווער? טאמארע האָט זיך שוין געהאַט געלאָזט גיין אין וועג. מײַן פֿראַגע האָט זי אָבער אָפּגעשטעלט. זי האָט אויסגעדרייט צו מיר דעם קאָפּ און שטיל געענטפֿערט, זאָג ביטע דײַן מומע, זי זאָל שלאָפֿן רואיק. אַן אַנדער זאָרג, וואָס האָט אַרויסגעשטעקט פֿון מומע סאָניעס קלימעקל, איז געווען איר איידעם מאַוריצי. זיין נאמען אליין האט מיר געקלינגען אויסטערליש, ווי פון א צירק אפישע. די מומע סאניא האט מיט שטאלץ דערציילט אז פעטער מאוריצי איז אן עכטער טשערנאוויצער איד פון זייער א רייכער משפחה. די סאוועטן ווען זיי זענען נאר געקומען האבן זיי זיין טאטן ארעסטירט צווישן די ערשטע און די מוטער מיט די קינדער פארשיקט קיין סיביר. א קליינטשיקע מיט א ברייט קיילעכדיג פנים, פליישיגע באקן, שטענדיג רויטע צוליב דער געדיכטער נעץ אדערלעך אויף זיי, און בלויע וואוילע אויגן. האט מאוריצי גערעדט א פארדייטשטן אידיש. מיין באבע פלעגט נישט תמיד דערגיין צום טאלק, וואס האט ער ערשט געזאגט? און יעדעס מאל איבערגעפרעגט ווי זי וואלט חלילה טויב געווען. אויף רוסיש איז ווידער. עס האט אויסגעזעהן ווי ער וואלט געשפילט אין קינא א דייטשישן פאשיסט וואס רעדט אויף רוסיש, פלעגט פעטער מאוריצי בדרך כלל שווייגן, כדי נישט מאכן צעמישט און מוטשען ארום אים קיינעם נישט. צוריק אין טשערנאוויץ האט ער זיך אומגעקערט אליין אין די פופציגער יארן. די מוטער און די קלענערע צוויי שוועסטערלעך זענען אומגעקומען אין דער פארשיקונג. באזארגט איז די מומע סאניע געווען דערמיט וואס דער איידעם איז זייער א קרענקליכער, ער האט נעבעך א שוואך הארץ און שוואכע נירן און שוואכע לינגען. געארבעט האט פעטער מאוריצי ווי א שאפער אויף א לאסט אויטא וואס צעפירט ברויט איבער די קראמען. איינמאל האט ער מיך מיטגענעמען כ'זאל זעהן ווי מ'באקט ברויט. זיין לאסט אויטא האט אויסגעזעהן ווי א גרויסע בודקע אויף רעדער. אינעווייניג אין דער בודקע זענען אויף הילצערנע פאליצעס אין פלאכע קעסטעלעך שורות-ווייז אויסגעלעגן געווען כל מיני סארטן ברויט. מיין פעטער מאוריצי האט זיך ביי דער ערשטער ברויט-קראם אפגעשטעלט און אויפגעשלאסן די צוויי טירלעך אויף דער בודקע, האט פון דארט א שלאג געטאן אזא געשמאקער ריח, אז ס'האט זיך אזש ביי מיר פארדרייט דער קאפ. כ'האב מיטאמאל דערפילט א הונגער, כאטש די באבע האט מיך נישט ארויסגעלאזט פון שטוב ביז כ'האב נישט אויפגעגעסן דעם פרישטאג. פעטער מאוריצי האט יעדעס מאל אראפגעשלעפט פון די פאליצעס אן אנדער קעסטעלע מיט ברויט און עס אליין אויפן אקסל אפגעטראגן אין קראם אריין. פארן פארשליסן צוריק די טירלעך פון דער בודקע האט ער פון א געפלאכטן קעשל ארויסגעשלעפט און דערלאנגט מיר א בייגל. כ'האב אים באלד צוגעטראגן צום מויל און אפגעביסן. שוין קייענדיג האב איך אויסגעקוועטשט פון זיך א דאנק און דערהערט פאר די געזונטהייט. אזוי זענען מיר ארומגעפארן עטליכע ברויט קראמען, און יעדעס מאל האב איך באקומען פון אים א בייגל ווי א לוין פאר מאכן אים א קאמפאניע. ווי זיין שטייגער איז, האט פעטער מאוריצי מער געשוויגן, פון דעסטוועגן פלעגט ער פון צייט צו צייט מיר אנווייזן אויף א בנין און דערקלערן, דא איז געווען מיין גימנאזיום, אין די פראכטיגע געביידע מיט צוויי ליאנס פון פאסאד האט געלעבט מיין נעף חנה. די פארק האט געטראגן די נאמען פון קיניג פראנץ יאזעף. ער האט זיך באמיהט צו רעדן קלאר און פאמעליך. כ'זאָל אים בעסער פֿאַרשטיין, דערבײַ געוואָרפֿן אין מײַן זײַט קורצע בליקן, געלאָזט אַ שמייכל הענגען אין דער לופֿטן, ווידער אַ טײַט געטאָן מיטן פֿינגער אינעם פֿענצטער און שוין אויף רוסיש געזאָגט, טשערנאָוויצע, מוי דאָם, טשערנאָוויץ איז מײַן היים. נאָך די ווערטער האָט ער אויף אַ סעקונדע מער געקוקט אויף מיר און צוגעשאָקלט מיטן קאָפּ. צי ס'האָט זיך מיר אויסגעדאַכט, אָבער אין זײַנע בלויע אויגן האָט ווי עפּעס אַ בלישטש געטאָן. ביז דער בעקערײַ זענען מיר טאַקע נישט דערפֿאָרן. דער לאַסט-אויטאָ האָט זיך אויפֿן וועג צעבראָכן, און פֿעטער מאַוריצי האָט זיך קוים דערשלעפּט צום גאַראַזש. די מומע דינה איז מיין מאמע'ס שוועסטער קינד. אין מארקולעשט וואו זיי זענען וואו זיי זענען געוואקסן האבן די קינדער זי גערייצט דינקי'ס בוימל קוועטש. פארוואס אזוי? ביז היינט בשעת'ן רעדן קוועטשט די מומע דינה כסדר מיט די אויגן. ס'איז ביי איר אזא נערוון טיק. די ערשטע עטליכע מינוט פון מיין קומען קיין טשערנאוויץ און זעהן מומע דינה האט זיך מיר גלייך געוואלט לאכן. איך בין אבער גיך צוגעוואוינט געווארן צו איר קוועטשן בוימל. נאך מער, כ'האב אליין אויך אנגעהויבן פינטלען מיט די אויגן ווי זי נאכגעקרימט איר. מיט איר וואוקס און דרכי וואלט מומע דינה, ווי איר מאמע, אויך געקאנט שלאפן אויפן פענסטער-ברעט אינעם אייבערשטן צימער. להיפך צו איר מאן, רעדט זי אסאך און גיך. אפילו זיין נאמען פליט ארויס פון איר מויל ווי זי וואלט א ניס געטאן, מאריצי! די בעסטע צייט פון מיין פארברענגען אין טשערנאוויץ קומט זונטאג נאכמיטאג. אלע פוצן זיך אויס, איך אויך, כ'האב דאך נישט אומזיסט מיטגעשלעפט מיט זיך דעם יום-טוב'דיגן קאסטיום און שיך. מיר גייען זיך דורכשפאצירן אין צענטער אריין, אויף קאביליאנסקי גאס. דער וועג איז אויסגעפלייסטערט, איין ברוק שטיין צו אן אנדערן. פון ביידע זייטן ציען זיך אויסגעשטעלט אלטע בנינים, וואנט צו וואנט, איין בנין איז נישט ענליך צו אן אנדער בנין, האט זיינע אייגענע ארכיטעקטור-קונצן, ארקעס, קארניזן, בארעליעף און סקולפטור-פיגורן. איך האב אוודאי דעמאלט אין מיין ווייטער קינדשאפט נישט געטראכט וועגן די אלע פיטשעווקעס, נאר כ'האב געפילט, אפשר צום ערשטן מאל אין מיין קורץ לעבן, אז די מעשה'לעך וואס די באבע דערציילט און די מאמע ליינט מיר פארן שלאף, קענען אויך זיך טרעפן אינעם לעבן. אז ס'זענען דא אויף דער וועלט גרויסע שטעט מיט שיינע פאלאצן און שלעסער. דערווייל, אין מיין קינדערשער פאנטאזיע, האב איך, שפאצירנדיג אויף דער בארימטער קאביליאנסקי גאס, געפילט זיך א פארקישופטער, און ווען נישט די באבע וואס האט מיך פעסט געהאלטן ביי דער האנט, וואלט איך שוין ווי א באלאן געשוועבט אין דער לופטן איבער די קעפ פון דער שפאצירנדיקן טשערנאוויצער עולם. און אט בין איך ווידער אויף דער טשערנאוויצער קאביליאנסקי גאס. וויפיל יאר איז זינט דעמאלט אדורך? א גאנץ לעבן. נייע צייטן, נייע גאסן, ריכטיגער נייע נעמען פון אלטע גאסן. קאביליאנסקי גאס איז געבליבן אויפן אלטן נאמען. זעט אויס אז די שאפונגען פון דער שרייבערין אולגא קאביליאנסקי און איר טעטיקייט ווי א פעמיניסטקע האבן געשטימט סיי מיט דער אידעאלאגיע פון דער סאוועטישער מאכט און סיי מיט די פרינציפן פון דער איצטיקער נאציאנאלער מאכט. יעדנפאלס, די רעסטאווראציע איז דער קאביליאנסקי גאס צוניץ געקומען. אַ באַנײַטקייט האָט איר אין דער גאַנצער שטאָט בכלל אומגעקערט דעם אַמאָליקן שם פֿון קליין-ווין אויפֿן טײַך פּרוט. דער אָנטיק-שילד אויף דער וואַנט פֿון אַ צווייגאָרנדיקן הויז האָט צוגעצויגן מײַן אויפֿמערק. דורך דעם מגן-דוד האָט אַרויסגעקוקט דאָס פּנים פֿונעם ייִדישן שרײַבער משה אַלטמאַן. אַ געבוירענער אינעם בעסאַראַבער שטעטל ליפּקאַן, האָט ער זײַנע רײַפֿע יאָרן אויסגעלעבט אין טשערנאָוויץ. דער שרײַבער האָט ווי אַרויסגעקוקט פֿון דער טשערנאָוויצער ייִדישער פֿאַרגאַנגענהייט אינעם הײַנט, וווּ קיין ייִדן זענען כּמעט נישט געבליבן. נידעריקע, אפגעטיילט פונעם קאפ, ווי זיי וואלטן זיך ארויסגעריסן פון דער אייביגקייט, האבן זיינע הענט זיך אנגעשפארט אויפן שטעקן, וואס האט מער דערמאנט א שווערד. ביים לעבן האט אים דער שווערד נישט געראטעוועט דעם שרייבער ניט פון אנפאל פון זיינע אידישע קעגנער און נישט פון די מאכט-רדיפות. פארן לאזן זיך אין מיין רייזע אינעם ווייטן וועג פון צייט און מהלך, האב איך ווידעראמאל איבערגעליינט משה אלטמאן'ס נאוועלע מדרש פנחס. כ'האב עס געדארפט צו מיין רעפעראט וואס כ'האב געוואלט אפהאלטן אינעם ארטיגן אוניווערסיטעט. אלטמאן האט די נאוועלע אנגעשריבן אין די דרייסיגער יארן, און טאקע דא אין טשערנאוויץ קומען פאר די געשעענישן, הגם דער שרייבער רופט נישט אן די שטאט, נאר גיט עס צו פארשטיין מיט פארשידענע רמזים. מיין מיין ווייליגער באזוך אין שטאט און די פאסירונגען האבן מיר געגעבן צו פארשטיין אז די סיפור המעשה פון א ווערק פארענדיגט זיך נישט אויף דעם לעצטן זייטל און מיטן לעצטן ווארט. עס קען אויך רעסטאוורירט ווערן. אדרבה, עס באקומט א נייע אנטוויקלונג, א המשך פונעם אלטן סוזשעט ווי ס'איז געשען מיט אלטמאן'ס נאוועלע און מיט מיר אין דער שטאט ווי דער שרייבער האט אמאל זיינע העלדן צונויפגעפירט און זיי געהייסן לעבן. מיר גייען ווייטער. דער גורל'דיגער דרייעק האט יעדן פון אלטמאן'ס העלדן אריינגעטריבן אין זיין ווינקל. די וועלט איז דעמאלט צעריסן געווארן פון דער מלחמה וואס איז אריין אין דער געשיכטע ווי די ערשטע און דערמיט אנגעהויבן אפציילן די יארן צו די ווייטערדיגע קאטאסטראפעס אויפן וועג צו דער גרעסטער צווייטער וועלט מלחמה. איינער פון די הויפט העלדן אין אלטמאן'ס נאוועלע האט געהייסן יוסף, א אינגערמאן וואס די מלחמה האט ביי אים צוגענומען דאס ווייב און קינד, זיין היים, און אים אליין פארטריבן פונעם אייגענעם לאנד, געמאכט פאר אן אייביגן פליט. א צייטווייליגע סטאנציע האט ער געפונען אין אונזער שטאט אינעם ארעמסטן שטאט פערטל. קיין שום מסחר האט אים נישט געפירט, געלעבט זייער קארג, באשיינפערליך געהונגערט. דער שרייבער גיט נאך צו צו דער כאראקטעריסטיק פון זיין העלד, אז פון דער געזעלשאפט האט יוסף זיך געהאלטן פון דערווייטנס ווי א קאטשקע אין שטייג אומבאקאנטע הינער, און זיך בכלל מיט גארנישט ניט אינטערעסירט. ריטע, די עלטערע טאכטער פון דעם פארמעגליכן איד ברוך בענעדיקט קראכמאל, האט אליין אויף זיך ארויפגעלייגט די עול פאר דער שטוב, קלענערע קינדער און דעם אלטן טאטן, ווייל ער גופא נאכן אויסבראך פון דער מלחמה איז אריין אין א טיפע מרה שחורה, און זיין פרוי האט געמוזט זיך נעמען צום מסחר. אוודאי האט ריטע'ס מאמע, ווי אסאך אנדערע מאמעס פון דערוואקסענע מיידלעך, און באזונדערס אין אזא צייט ווען אלץ וואס איז געווען מעגליך איז געווען אויפן פראנט, און קיין האפענונג אויף צוריק צו באקומען די מענער איז נישט געווען, האט זי זיך פארט געמאכט אילוזיעס וועגן א באלעבאטישן חתן. זייענדיג א פראקטישע פרוי האט זי אין גיכן זיך מייאש געווען און א מאך געטאן מיט דער האנט אויפן גאנצן עסק. ווי עס דארף זיך אבער טרעפן און אין א גוט צונויפגעקלאפטער נאוועלע האט דער שרייבער געבראכט דעם פארלוירענעם און אין לעבן אנטוישטן יוסף'ן אין קראכמאל'ס שטוב, כדי אים דארט צונויפפירן מיט דער שטילער, באשיידענער ריטע. און פלוצים האט אין דעם שטילן מיידל, אין א שווייגנדיקן הארצן, וואס האט ביז אהער געקלאפט נאר מיט גוטסקייט און רחמנות, האט זיך געוועקט דאס געפיל, וועגן וועלכן זי האט פריער נאר געהערט אדער געליינט, אבער קיינמאל נישט געווען פאר זיך פארקערפערט און עס אויך אליין נישט מיטגעמאכט. די בעסטע, און אפשר די איינציגע חבר'טע ריטע'ס איז געווען מאריאנע, די שיינע בלאנדע אינגע פרוי איז געווען עלטער פון ריטע'ס בלויז אויף עטליכע יאר, אבער שוין באוויזן צו האבן א מאן, א קינד, און א גט. אין מאריאנען איז שווער געווען זיך נישט צו פארליבן, יעדנפאלס פארכאפט ווערן פון איר שיינקייט און ווייבערישן כישוף. ווי איר חבר'טע איז מאריאנע אויך געווען די עלטסטע טאכטער פון אן אלטן פארארעמטן מאיאר. איר שידוך מיט אן עלטערן מענטש, א גרויסן גוט-באזיצערס, וואלט איר געקאנט ברענגען אלע פארגעניגנס פונעם לעבן, בתוכם געהיימע ליבעס. אזוי האבן געטראכט אנדערע, נאר נישט מאריאנע מיט איר שפרודלדיגן טעמפעראמענט. א וואולקאן האט געקאכט ביי איר אינעווייניג און די לאווע האט געזוכט אן אויסוועג, שרייבט אלטמאן. אט די צוויי היפכדיגע בליענדיגע יונגע באשעפענישן האט דער שרייבער מיטן כח פון זיין פען סיי צונויפגעשטויסן צווישן זיך, סיי פארליבט געמאכט אין יוסיפ'ן, דעם פארבארגענעם און קוים טליענדיגן לאמפ וואס איז שוין גערן געווען אינגאנצן אויסגעלאשן צו ווערן. גיך האט זיך אין מיין מח דורכגעטראגן די אלטע מעלאדראמע וועלכע ס'האט אין מיר אויפגעוועקט דער שטומער בארעליעף פון משה אלטמאן אויף דער וואנט צווישן צוויי פענסטערס. דעם היינטיגן הו-הא אויף קאביליאנסקי גאס האבן נישט אויסגעפעלט די ווייטע אידישע ליידנשאפט, די ווייטע טעג און נעכט זענען אויף אייביג געבליבן דארט, אויף יענער זייט מגן דוד פון וועלכן עס האט ארויסגעקוקט דער שרייבער אין די גריבער פון טראנסניסטריע. און דער לעבעדיגער אידישער רעש פון קאביליאנסקי גאס וואס איך האב פארגעדענקט פון מיינע זונטאג שפאצירן האט אין די זיבעציגער און ניינציגער יארן זיך סוף כל סוף ארויסגעריסן אויף דער פריי און זיך דאס לעצטע מאל דורכגעטראגן איבער די שיין ברוקירטע טשערנאוויצער גאסן, געסלעך און דעכער. די היינטיגע רעסטאוורירטע קאביליאנסקי גאס מיט די שיטערע מיט די שיטערע הייפלעך טוריסטן און די עטליכע אינגלעך אויסגעפוצט אין נאציאנאלע קאסטיומען, די עלעגאנטע קאפעען, סטיליזירט סיי פון דרויסן און סיי פון אינעווייניג אין נוסח פון די בארימטע ווינער קאפעען, לאנגע פארק בענק און אינמיטן דער גאס ווי א פארגעסענער אנטיק איז געשטאנען אן אייזערנע קאפיע פון אן עכטער ווינער קארעטע. די היינטיגע קאביליאנסקי גאס האט מיר אויסגעזען ווי א מוזיי אונטערן אויגוסט הימל. איך האב זיך איינגעהערט אין דער ציכטיקער פֿאַרנאַכטיקער לופֿט. אײַ, ווי ס'האָט מיר איצט אויסגעפֿעלט דער לעבעדיקער רעש פֿון די שפּאַצירנדיקע טשערנאָוויצער ייִדן. אין לעבן טרעפֿט זיך, אַז אַן אמתע געשיכטע לאָזט זיך אויס אין אַ שענער פֿאַנטאַזיע. אין ליטעראַטור געשעט פּונקט פֿאַרקערט, אַ שענע פֿאַנטאַזיע לאָזט זיך אויס אין אַן אמתער געשיכטע. לאָמיר עס אין זינען האָבן אין גאַנג פֿון אונדזער דערציילונג. מײַן לאַנגער עקספּעדיציע-וועג אין קינדשאַפֿט האָט מיך פֿון קאָבילאַנסקי גאַס געפֿירט צום הויז, וווּ ס'האָט אַמאָל געוואוינט מײַן מומע סאָניע מיט איר הויזגעזינד. כ'האָב אַוודאי געדענקט דעם נאָמען פֿון דער גאַס, ניקאָלאַי שטשאָרס. כ'בין אָבער זיכער געווען, אַז הײַנט הייסט זי אַנדערש. און טאַקע אַזוי, נאָך אַ קורצער אויספֿאָרשונג, האב איך זיך דערוואוסט אז די גאס טראגט איצט דעם נאמען פונעם גלח אנדרעי שטשעפטיצקי. וואס האב איך געהאט צו זען און געפינען אויף דעם לאנגן גאניק מיט פרעמדע דירות? קינדשאפט איז אן שום עקספעדיציע ארויף צום סאמע שפיץ פון די 10 ספירות, פון דארטן צו אונזער ערדישן קיום לאזט זיך צומאל אראפ די שטראלן וואס דערווארעמען מיט זייערע דערמאנונגען אונזערע וואכעדיגע טעג. מיינע פיס, פאלגנדיג דעם וועגווייזער פון אט די דערמאנונגען, האב מיך געבראכט צו דער פינצטערער ארקע מיט די טרעפ אויפגעהויבן אויפן צווייטן גארן און געלאזט מיך שטיין פאר דער שוועל פון דעם לאנגן גאניק, וואס אין אנדער עק האט זיך אמאל געפונען מומע סאניע'ס דירה. נאך א קורצער וויילע פון ספיקות האב איך פארט איבערגעטראטן דעם סימבאלישן שוועל פון צייט. ביי דער דריטער טיר אויפן גאניק האב איך זיך פארהאלטן. די עלעקטרישע שיין פונעם פענסטער האט ווי גערייצט מיך כ'זאל אינעם פענסטער אריינקוקן. כ'האב זיך נישט איינגעהאלטן, ווי אמאל דאס נייגעריגע אינגעלע, און עס געטון. נאך עטליכע רגעס פון צוגעוואוינט ווערן צו דער שיין, האב איך דערזען דורך די דורכזיכטיגע ניילאן פירהענגלעך אן עלטערע פרוי זיצן אויף א סאפע און שטריקן. מיין הארץ האט א טיאכקע געטון שטארקער. טאמארע! כ'האב געפילט אז איך דארף באלד אנקלאפן דער שויב, אנדערש וועל איך עס קיינמאל שוין נישט טוען. און כ'האב אנגעקלאפט. אויף טאמארע'ס ווער איז דארט? האב איך נאך אלעמען נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן. אנגעהויבן עפעס שטאמלען און פארדרייטע רייד דערקלערן אז כ'בין דער פלימעניק פון איר אמאליגן שכן באריס. זי האט אויפגעשפארט די טיר און א וויילע זיך איינגעקוקט אין מיר. מירון? מירונטשיק? א געפלעפטע, האט טאמארע עס שטיל ארויסגעזאגט און זיך פארקוועטשט די ליפן מיט די פינגער, ווי זי וואלט זיך געווען ארויסגעכאפט מיט א סוד. דאס ביסטו? איר? אין גיכן זענען מיר שוין ביידע געזעסן אויף דער אלטער גריבערדיגער סאפע, און טאמארע, נאך אלץ נישט קומענדיג צו זיך פון מיין אומדערווארטער דערשיינונג, האט א צעטומלטע געהאלטן די הענט אין די הענט צוויי קליינע אויסגעניינטע קישעלעך, איינרעדנדיג מיך זיי אונטערלייגן אונטער דער פלייץ. סוף כל סוף האב איך זיך אפגעשטעלט, האב איך זי אפגעשטעלט. אומזיסטיגע קלאפעטעס, שיקסע טאמארע. מיר האבן זיך ביידע צעלאכט און אין איין מאמענט ביידע אויפגעהערט צו לאכן. אין די געציילטע סעקונדעס האבן מיר זיך ביידע איינגעקוקט. ווי געפּרוּווט אָפּצוזוכן איינער אינעם אַנדערן דאָס אָנגעוואוירן און פֿאַרלוירענע אין גאַנג פֿון צענדליקער יאָרן. די אַלטע גרויע פֿרוי אירס, און איך, שוין אַ באַיאָרטער מאַן, מײַנס. כ'האָב דעם אָנגעצויגענעם פֿאָדעם פֿון צײַט איבערגעריסן מיט אַ וויץ. איר זאָלט נאָר ניט זאָגן, טאַמאַרע, אַז זינט אונדזער ערשטער טרעפֿונג האָב איך זיך כּמעט אין גאַנצן נישט געענדערט. אין גיכן איז די באַלעבאָסטע אַוועק אין קיך שטעלן דעם טשײַניק און פֿאַרקאָכן טיי. פֿון דאָרט האָט זי מיר שוין געמאָלדן, אַז הײַיאָר זענען געווען וואָלוועלע ווײַנשל און אַז איר און אַז איך מוז פֿאַרזוכן איר וואַרעניע. אַזאַ וואַרעניע וועסטו אין גאַנץ אַמעריקע נישט געפֿינען. מײַן מאַמעס רעצעפּט. דערווײַל בין איך אַרומגעגאַנגען איבער דעם געראַמען צימער און זיך אַרײַנגעקוקט אין די באַרעמלטע פֿאַרגעלטע פֿאָטאָגראַפֿיעס אויף די ווענט, אויפֿן קליינעם קײַלעכדיקן טישל, אויף דעם אַלטן פֿאָרטעפּיאַן. דער צימער אינעם הויז, אויפֿגעבויט נאָך אין פֿראַנץ-יאָזעפֿס צײַטן, וואָלט אויך געקאָנט זײַן אַ מוזיי-אָביעקט, וואָס בשעתן רעסטאַוורירן אים וואלטן זיך אנטדעקט נישט ווייניג פארכאפנדיגע מענטשליכע געשיכטעס. די באלעבאסטע האט אריינגעטראגן פון קיך א פארצעלייענעם טשייניק מיטן פארקאכטן טיי און א גלעזל און א גלעזערן סלויק מיט ווארעניע, אוועקגעשטעלט עס אויפן טיש איז זי גיך צוגעגאַנגען צום אַלטמאָדישן בופֿעט און אַרויסגעשלעפּט צוויי דינע גלעזער, אַרײַנגעשטעלט אין זילבערדיקע גלאָז-האַלטערס, און צוויי קליינע קרישטאָל-טעצעלעך פֿאַרן אײַנגעמאַכטס. מיר קענען זיך זעצן, מיראָנטשיק, האָט טאַמאַרע אָנגעוויזן אויפֿן בענקל, צוגעשטעלט צום רונדן טיש. דו באליידיגסט זיך נישט וואס איך רוף דיך אזוי? כ'האב איר געענטפערט מיט א שמייכל. דעם אמת געזאגט בין איך נישט קיין וואזשנע באלעבאסטע, מיין מאמע האט געפירט א שיינע שטוב. זי האט דאכט זיך געהייסן מאריאנע. יא, אין דעם הויז קען מען זאגן האט זי אפגעלעבט איר גאנץ לעבן. פון איר בארעדעוודיגקייט האט ארויסגעשטעקט די איינזאמקייט פון אן אלטער פרוי. איך האב דארט צווישן די פאטאגראפיעס געזען א שיינע פרוי מיט א רומענישן אפיציר און א מיידעלע, ווי איך פארשטיי דאס זענט איר מיט אייערע עלטערן. טאַמאַרע האָט אָפּגעזופּט פֿון איר גלאָז, אַ ווײַלע זיך פֿאַרטראַכט, ווי געוואָלט זיך אַליין דערמאָנען, וועגן וואָס עס גייט די רייד, און זיך שטיל אָנגערופֿן, נישט אין גאַנצן אַזוי. דומיטרו איז געווען מײַן שטיף-טאַטע. כ'בין אַלט געווען אַ יאָר פֿינף, ווען די מאַמע האָט מיט אים חתונה געהאַט. ער האט מיך אדאפטירט, זיך זייער גוט באצויגן צו מיר, אפילו ליב געהאט, און איך אים אויך. אין די פערציגער, בעת די סאוועטישע ארמיי האט פארנומען בוקאווין, האבן מיר אלע געמוזט פארלאזן טשערנאוויץ, אבער די מאמע האט זיך איינגעשפארט, איין מאל ניין, דא בין איך געבוירן געווארן און דא וועל איך שטארבן. ס'האבן נישט געהאלפן קיין שום רייד, דומיטרו איז אוועקגעפארן אליין. אבער אין א יאר ארום האט ער זיך אומגעקערט מיט זיין גארניזאן צוריק, שוין גאר אן אנדערער. געהאלטן זיך גרויס, גערעדט גראב מיט דער מאמע, אפט פארפאלן געווארן אויף עטליכע טעג נאך אזעלכע אנוועזנהייטן, פלעגט ער זיך אומקערן א בייזער שעלטן אַלעמען. צו מיר האָט ער זיך גראָד באַצױגן גוט, צעבאַלעװעט מיך. צו מײַן געבױרן-טאָג געשענקט אָט אָ די פּיאַנע. אין 1943 האָט מען דומיטרו געשיקט אויפֿן פֿראָנט, דאַכט זיך, קיין סטאַלינגראַד, וווּ ער איז אין גיכן אומגעקומען. די מאַמע האָט לאַנגע יאָרן אויסבאַהאַלטן דאָס בילד, מורא געהאַט. טאַמאַרע האָט דערגאָסן טיי אין מײַן גלאָז און אַרײַנגעלייגט אינעם טעצעלע נאָך צוויי לעפֿעלעך אײַנגעמאַכטס. אַ דאַנק, טאַמאַר! כ'האָב באמת שוין אַ סך צײַט נישט געגעסן אַזאַ באַטעמטע וואַרעניע. איר זענט גערעכט געווען, אין אמעריקע מאכט מען נישט קיין ווארעניע אויף אזא אופן, און בכלל ווייניג ווער פון די באלעבוסטעס גיבט זיך דארט אפ דערמיט, מען קויפט אין די קראמען גרייטערהייט. דו האסט אוודאי א ווייב און קינדער? יא, צוויי זין שוין חתונה געהאטע און פיר אייניקלעך. און ווי ארבעסטו אויב ס'איז נישט קיין סוד? כ'האב זיך דערמאנט אז אזוי שטעלט א פראגע, אזוי שטעלן א פראגע האט געקאנט נאר א סאוועטישער מענטש. אלע בירגער פונעם לאנד האבן געלעבט מיט א געפיל אז זיי טראגן אין זיך א גרויסן סוד וואס חס וחלילה דער שונא זאל זיך אין דעם נישט דערוויסן. דער שונא איז דאך שטענדיג געשטאנען ביים טויער. ניין, טאמארע, ס'איז נישט קיין סוד. איך ארבעט אין אן אוניווערסיטעט ווי א פארשער פון אידישער ליטעראטור. אידיש? איז טאמארע לעבעדיגער געווארן. מיין מאמע האט גערעדט אידיש מיט איר חבר'טע ריטא. זי האט זיך האסטיג אויפגעהויבן און איז צוגעגאנגען צום קיילעכדיגן טישל מיט עטליכע פאטאגראפיעס. אָט זענען זיי דאָ ביידע פֿאָטאָגראַפֿירט, ריטע און מײַן מאַן, נאָך גאָר יונגע און שיינע. זי האָט מיר איבערגעגעבן דאָס בילד, אַרײַנגעשטעלט אין אַ זילבערדיק פֿאַרגלאָזט רעמל און צוגעגעבן, נעבעך אומגעקומען אין טראַנסניסטריע צוזאַמען מיט איר מאַן און קינדער. ס'האָט מיר אַ שטאָך געטאָן אין האַרצן. אָט איז ער, דער סוף, וואָס דאָס לעבן האָט אים אָנגעשריבן מיט בלוט נאָך די לעצטע ווערטער פֿונעם שרײַבער. און די נאָוועלע האָט ריטע, אין דער נאָוועלע האָט ריטע, דערוויסנדיק זיך, אַז יוספֿן האָט די מאַכט אַרעסטירט, איז מיט אַ מאָל געוואָרן אַן אַנדער ריטע. זי האָט אויפֿגעהויבן די שטאָט, מאָביליזירט אַלע אַלטע פֿאַרבינדונגען פֿון איר טאַטן, אָפּגעשלאָגן די שוועל פֿון די אַזוי גערופֿענע מלחמה-פּערזענלעכקייטן. זי מוז רעטן יוסף'ן, און זי האט אים געראטעוועט. יעדנפאלס, אזוי פארענדיגט זיך איר ראלע אין דעם אלטמאנס, אין דער אלטמאנס, אין אלטמאנס נאוועלע. כ'האב אין מיין ארבעט ווי א פארשער פון פון ליטעראטור שטענדיג געזוכט צו דערגרינטעווען זיך צום אונטערשייד צווישן די צוויי אמת'ן אין ליטעראטור און אין לעבן. דעם אמת וואס כ'האב פון טאמארען דערהערט ווייטער, וואלט אין די ד' אמות פון רעאליסטישער ליטעראטור זיך זיכער נישט אריינגעפאסט, צו פאנטאסטיש האט ער אויסגעזען. אוועקגעשטעלט דאס בילד צוריק אויפן טישל, איז טאמארע ווידער צוגעגאנגען צום בופעט, ארויסגערוקט א שופלאד און ארויסגעשלעפט פון דארט א העפט, איינגעוויקלט אין א בלויען פאפיר. אט די זאך האט מיין מאמע אויך אויסבאהאלטן לאנגע לאנגע יארן. טאמארע איז שוין געזעסן ביים טיש און ממשיך געווען איר דערציילן. זי האט עס געטאן נישט אייליג, ווי ס'וואלט געווען נישט קיין ווערטער, נאר א זעלטענע רפואה, א סגולה וואס מען טאר חלילה נישט פארלירן קיין טראפן נישט. די מאמע האט עס אויסבאהאלטן פון מיר, און נאר דעמאלט ווען זי האט פארשטאנען אז איר סוף איז שוין אט אט, האט זי עס מיר געוויזן. תמר האט מיר דערלאנגט די זאך, און ווען כ'האב עס אפגעעפנט האב איך באלד פארשטאנען וואס איך האלט אין די הענט. ס'איז געווען דאס באקאנטע חסידישע ספר'ל מדרש פנחס, ווי דער שרייבער האט עס באשריבן אין זיין נאוועלע מיטן זעלבן נאמען. ביים אנהייב האב איך געמיינט אז ס'איז עפעס א זעלטענער אנטיק, האט ממשיך געווען תמר, וואס איז געבליבן פון מיין שטיף-טאטע, ער פלעגט נישט זעלטן ברענגען אהיים פון זיינע אפוועזנהייטן אלטע טייערע זאכן. אבער די מאמע, ווי שווער עס זאל איר נישט געווען זיין, האט זי מיר אלץ דערציילט. זי האט עס געטון ווי א ווידוי. מיין אמת'ער טאטע האט געהייסן יוסף, און ער איז געווען א איד. ער איז געווען נישט קיין היגער, א בעזשענעץ פון רוסלאנד בעת דער ערשטער וועלט מלחמה. די מאמע האט זיך מיט אים באקענט ביי ריטען אין שטוב. ווי די מאמע האט דערציילט, האט זיך די ערשטע אין יוסף'ן פארליבט ריטע. קיין קיין קאוואלערן און קאכאנעקעס האבן ביי מיין מאמען קיינמאל נישט אויסגעפעלט, אבער דא, די פארליבטקייט פון איר בעסטער חבר'טע האט די מאמען ממש אויפגערייצט, משוגע געמאכט, און זי האט זיך אירס דערשלאגן. דער אינגערמאן האט נישט אויסגעהאלטן איר ווייבערישן כישוף, זיך געלאזט פארפירן. איין קלייניגקייט, די מאמע אליין איז אזוי אריינגעטון געווארן אין איר ליבע-שפיל, אז געכאפט האט זי זיך שוין דעמאלט ווען ס'איז שוין געווען צו שפעט. זי האט זיך אין דעם יוסף'ן פארקניאקט ווי א גימנאזיסטקע אין איר לערער. די מלחמה האט זיך פארענדיגט און יוסף האט אנגעהויבן טענה'ן אז ער מוז זיין דארט אויף יענער זייט פרט ארויסהעלפן זיינע אלטע חברים אין די רעוואלוציע. אוודאי האט עימיצער צוגעטראגן אויף אים אין סיגוראנצע, דאס הייסט אין געהיים פאליציי, און מ'האט יוסף'ן ארעסטירט. די מאמע האט איבערגעקערט וועלטן, געלאפן בעטן הילף צו איר טאטנ'ס פריינט מלחמה העלדן, פארזעצט איר צירונג אויף צו גיבן כאבאר, געלאזט אין גאנג איר צויבער. קיינער האט זי נישט געקאנט פארשטיין, אלא מאי זי, א קראסאוויצע, א קריסטליכע פרוי אין סאמע בלי שטעלט זיך איין דאס לעבן פאר עפעס א איד. נאר דאס איז געווען מיין מאמע און איר גורל. יוסף'ן האט מען טאקע ארויסגעלאזט פון דער טורמע, אבער מיט א באדינג ער זאל באלד פארשווינדן ווערן פון דער שטאט. תמר האט נאך געהאלטן ביים דערציילן, אבער דער סוף איז מיר שוין געווען קלאר. דער אומדערווארטער קער אינעם סוזשעט, וואס דער גורל אליין האט אים געשריבן, איז געווען אסאך טראגישער און טיפער, און ווי יעדע באשערטע זאך אומפארמיידליך. תמר האט פון איר מוטער'ס ווידוי זיך דערוויסט אז אין די סוף צוואנציגער האט יוסף זיך אומגעקערט צוריק קיין טשערנאוויץ, א צעבראכענער און אנטוישטער פון זיינע קאמפן פאר א ניי לעבן, האט ער געמוזט אויך פון דארטן אנטלויפן. מאריאנע האט צו יענער צייט איבערגעלעבט א גרויסע טראגעדיע, זי האט פארלוירן איר טאכטער פונעם ערשטן מאן, שוין א היפש מיידל געווען, א טראמוויי איז אויף איר אריבער, און דעם קראנקן און פארלוירענעם יוסף האט זי געפונען דעם אויסקויף פאר איר שולד און זינד. מיין טאטע האט זיך שטיל געהערט תמר'ס קול, געדענק איך נישט. איך בין נאך געווען צו קליין אים פארגעדענקען. די מאמע האט דערציילט אז פארן טויט האט דער טאטע געבעטן זי זאָל אים ברענגען אָט דאָס ביכל, וואָס איז מיט אים געווען אין אַלע זײַנע וואַנדערונגען. טאַמאַרע האָט אויף דעם ספֿרל אַרויפֿגעלייגט די האַנט און אַרײַנקוקנדיק מיר אין די אויגן געזאָגט, גאָט אַליין האָט אײַנגעבראַכט אײַך אַהער צו פֿירן. נעמט עס, מיראָן, זאָל עס זײַן בײַ דיר. אפֿשר וועט עס דיר צו ניץ קומען אין דײַן אַרבעט. מיר האָבן זיך געזעגנט אויפֿן גאַניק, באַלויכטן מיט דער פֿענצטער-שײַן פֿון טאַמאַרעס דירה. כ'האָב זיך דערמאָנט, אָט זעט איר, טאַמאַרע, דעמאָלט, ווען כ'בין נאָך געווען אַ קינד, האָט איר מיר בײַם געזעגענען געשענקט אַ צייכן. כ'האָב אים לאַנגע יאָרן אָפּגעהיט, ביז כ'האָב זיך אין אַ טאָג געכאַפּט, אַז ער איז ערגעץ פֿאַרשווינדן. Okay, I'm back. Annie Kaufman, I've made you co-host, which you need for this session. I will stay as host. They are still going on room B. I've got to get them to stop shortly, so don't rush to start this yet. Bob, you're in room B right now. ס'איז מיר געבליבן 3 מינוט. אָט זעט איר, טאַמאַרע, דאָ. כ'האָב די אַלטיטשקע אַרומגענומען און צוגעדריקט צום האַרץ. אַ רגע האָט מײַן פּנים זיך אײַנגעגראָבן אין אירע גרויע שיטערלעכע האָר, און כ'האָב דערפֿילט דעם זעלבן ריח פֿון פֿרישע עפּל, ווי דעמאָלט אין מײַנע ווײַטע קינדערשאַפֿט. אויפֿן אַנדערן טאָג האָב איך געהאַלטן אינעם טשערנאָוויצער אוניווערסיטעט מײַן רעפֿעראַט אויפֿן אינטערנאַציאָנאַלן סימפּאָזיום, צוליב וועלכן כ'בין אייגנטלעך אַהער געקומען. מײַן טעמע איז געווען ליפּקאַנער אָלימפּ און זײַנע געטער. איינער פֿון זיי איז געווען דער שרײַבער משה אַלטמאַן. אַ דאַנק. זייער, זייער שיין, זייער שיין גערעדט, געלייענט, געשריבן. אַ דאַנק, אַ דאַנק, באָריס. עמיצער האָט עפּעס אַ פֿראַגע, עפּעס צו זאָגן? אַ וווּ קען מען דאָס ווידער איבערלייענען, באָריס? אַ וווּ איז דאָס אָנגעשריבן? איך האָב נישט געהערט, אַנטשולדיקט. אַ וווּ קען מען דאָס ווידער איבערלייענען? דאָס, די דערציילונג איז אַרויס לעצטנס אין מײַן בוך, אינעם ערשטן באַנד פֿון צוויי בענד, וואָס הייסט מעשׂות פֿונעם סאַקוואָיאַזש. אַ דאַנק. אגב, ס'איז אויך איבערגעזעצט, דאס בוך איז איבערגעזעצט אויף רוסיש, און ס'איז דערשינען אויף מיין, אויף דעם זייט פון אידיש בראנזשע קען מען דאס אלץ זען און באשטעלן. און איצטער אין יוני דארף עס ארויס אויף דייטש אין עסטרייך. Okay. אַ דאַנק, באָריס. ס'איז שוין צײַט פֿאַר די נעקסטע סעסיע, וואָס איז אין צימער אַ, אַלף.